Нөмүгүбүн миигинэ оҕордохпуттан олох хаҥаластар Нөмүгүттэн барбыттара диэн хайыы үөрэтэллэрэ туох диэн була биһиги оҕолоруттан Нөмүгүлэр били туох баатыннаах. Осени историяны үрдээн диэн это биһи учууталларбыт үөрэтэллэр это Прокопий Романович билэргит буолуо ол кини хас маннык киһи олох переменаҕа даҕаны ханньана таҕыстаан да кэлэр манна осенан билэҕин да мамаһар баһыыкап диэн киһини курдук бартын кэпсээн биэрэр ол иһин маннык да туох курдук этиэх маанам били баҕа санаа курдук туу Эбэтэр уопсайынан бары бу бары улахан бэйэ тоҕотор салааҕытыгар бары хайдыылаах, бары тугар хитиилээх дьоннук. Дьэ онно буолла холобур бу бачча элбэх төбө мунньустан бу хайысханы хайыра ол бигэргэтэрэ диэбит курдук. Холобура бастаан студент били мин бэйэм спортсмеммын оҕо эрдэхпиттэн онно бу күрэхтэһэ барар диэбит онно онно. Ону улаана иитилэһэллэр дорообо дорообо хантан сылдьаан диибин. Хааласпын диибин. Аа мээ хааласкын дииллэр этэ. Онно мин хайыыр этим на. Били биһини үөрэтэллэр босколобутар олох хаҥаластар эһиги эһигиттэн баттарҕаммыттар хахалар эһиэхэ бастакы ыһыах буолбута эһиэхэ бу бастакы доктор бааллар этэ диэн бартын кэпсииллэр этэ онно ол наар билимээн хаалыскын дуу хайыгын дуу диэн ыйыталлар этэ ону туох баай били интэриэһинэй баайта онтон туох кэллим студионну кэллим студионну киирпин кытта эмиэ этэ сатыыбын басты бу олор Эллэй Боотур диэн биһиэхэ баар этэ бу ол быраас эти ол туйаарма колледж сүүрээһиннэрин ол туохта хахалыы хахалар олох олох били Дьиҥнээх аҕалар биһиги диэн этэ сатыыр, онно мөккүөр бары таххар дии улуустары кытары. Ону ким да билбэт. Билбэт. Ханнык да улууска бар, хахалар бары Уус Алдаҥҥа тиий, хахалар Уус Алдантан тарҕаммыттар диэхтэрэ. Хунтаарга тиий, хахалар Хунтаартан тарҕаммыттар диэхтэрэ дии. Ол иһин инньэ бу ото бу убайдар бааларын туһанаммын итини хайдах эрэ бэйэм хаҥалас буоларым быһыытыттан хайдах эрэ кырдьыктыы киһи хаҥалас сиэн иһиттэҕинэ ол мээ хаҥалас диэбэккэлэр тоҕо эрэ диэбэ орто дойду диэбэккэлэр да холобура тоҕо эрэ бу именно история кырдьыктыы туохтаа дьоннор диэн Туора инник үлэ барара буолуо диэн бэйэм баҕа санаалаахпын. А так булатта спортсмен быһыытынан бу Хаҥалас тугар туох баалааччы наар өйөбүл эттэ дии. Биһиэхэ олор хомонтолоох туохтаахпын, бэйэм опыттаахпын диэххэ наада. Бэйэм бэһис кылаастан хас уонтан 15 16 сыл дьарыктанаан дьон билиҥҥээҥи Оннотон өйөбүл өттүгэр Хаҥалас, ата мин эмиэ биһи эмиэ били чувствуйдуур. Олор бу биһиги Ил Дархаммыт эбэтэр бу аҕа баһылыкпыт, улуус аҕа баһылыга уларыйар. Кини уларыйдаҕына, били тоҕо эрэ уларыйыыны биһиэхэ аҕалар да спортсменнар эмиэ ону биллэн турар чувствуйдулар бастакы уочарат. Өйөбүл баар, өйөбүл суох. Бу оннук буолуо, оннук буолуо дииллэр, оннотон оннук кэтэспэппит начааттаах баайдара бар. Онон онтон эмиэ ити баҕа санаабын спортсмен киһи быһыытынан этэн, холобур, бу республиканы былырыын бастаабытым Хаҥаластан соҕотоҕун миэстэлэһэбин. Ким даҕаны эриэ да дьуода, биир даҕаны оннук ок дьэ просто били мас тардыыта. Просто эҕэрдэ да манны атын улуустары көрөн били чиэстииллэр, бочуоттууллар, гран премия олохтууллар, дьэ оннук маннык биһиэхэ ол Оннук олох оҕайбыт. Ото просто эриэ хотя бы эриэн хаһаайыстын аа дьэ эҕэрдэ диэн холобур ити туох это ол иһин булар бу былырыын легионердааммын Сунтаар аатыттан кыттар Онтон була манна эриэһэртилэр. Бу тренерим Олиса Василий Владимирович эриэн хайыыр бу. Дьэ бу маннаттан барыта уларыйан эрэр, оннук маннык буолла, оннуттан барыта үчүгэй буолуо мантан. Ону мин Олиса Василий Баһылай билэргит буолуо. Билим бокса тренер. Аха, билим бокса. Оттон эмиэ ити мас тарда хата, тарда хатаан баран туохха барбыт Оннук курдук хайабыт. Ото дии спортбритох диэн буолар. Үрэх бааһа. Хас биирдии спортсмен. Ото бэйэт да билэҕит манна Хаҥаластан үрдээх үчүгэй спортсменнар баалар. Хас спорт көрүҥэр биирдиитигэр бартыгар бааллар. Эрээри бары бараллар. Тоҕо баралларый, тоҕо этэргин өйөбүл суох. Кинилэри оттон наадыйбаттар. Киниэхэ эмиэ үлэ олох күүстээх үлэ ыытарбыт. Кини күн аайы ол күҥҥэ үстүүтэ дьарыктанан хайыыр, онтукутун ол улууһун аатын ааттата, бастаан дэриэбинэтин аатын ааттата сатыыр, онтон улууһун аатын ааттата сатыыр, онтон ааттатар, ааттатар, онно ким даҕаны кинини наадыйбат. Ол иһин оттон чэ кэбис, намна уже ол харчыга, өйөбүлгэ, поддержкаҕа үктэнэллэр. Ото улахан бу тугун истэмин бэйэм астыммытым холобур быыбар үксэ хадда мин өйдүүрбүнэн баар сыһы өйдүүрүм ол үксэ буолааччы хаддыр ананан кэлээччилэр дии да хаддыр мин оло бу бу кини даххар бу кини буолар иһи диэх курдук хаддыр өйдүүбүннэр онон булаана быйылгыта туох диэн Олор улахан ааннары бэйэм олох үчүгэйдик билэбин. Это бэйэм үөрэнээхпин ононаар туох баар. Улахан аан бэйэтэ туспа атмосфералаах дойду. Олор киһи киирэ онно хандар бile аймахтаһыы үрдээх хандар маны үчүгэй да тутаһа дьалла. Ди мен хандар ол атмосфераларын сөбүлүүбүн аай улахан ааннарга оннаттан эйиэхэ баҕарабын бу эн билигин улахан аан атмосфератын бу бүтүн улууспутугар таххаҥан эмиэ үчүгэй бары аймахтыы биир маннык туохха сылдьар билэр курдук. Аа, махтал. Сөп, дойду, Борислав. Спорт өттө кырдьык туох арый туох бу улуус салалтатын да түттээн бу мин бэйэм нэһилиэк баһылыгын быһыытынан дигинэн спорт өттүгэр үрдээн хайыыр бэйэм спортсменнар билигин нэһилиэк бу диэн билигин спорт Ити эмиэ политика буолла. Ол иһин спортка иһин биһи болҕомто уруохпутун наада. Ол курдук кэлэр сылга Манчаары буолуо. Биһи холобура Манчаарыга үчүгэй көрдөрүү көрдөрүөхтээхпит. Иккиһигэр киириэхтээхпит диэн сыал-сорук туруорабыт. Онно улаханнык күүскэ үлэлиэхтээхпит диэн кэлэр сылга биһи арыый туохпут уларыйар, промышленнай районнарбытыгар киирсэбит. Онно сонно биһи ити Бүлүү улууһа, Ньурба улууһа киирэрэ буолуо. Уонна бу Дьокуускай куорат буолла десер. Онтон холобура биһи кэлэр сылга бу Манчаарыга үчүгэй көрдөрүү көрдөрөн баран, 2026 сылга спартакиада ханна буолар биллибэт. Спорт объектарга билигин киин улуустарга хаамай мөлтөх условиялаах хаҥалас суох. Биир дворец спортан олоробут, 200 посадочный миэстэлээх, когда Хаҥалас хапсаҕайыгар 500 участник кэлэр. Били киһи кыбыстар этэргэ дылы. Үчүгэй таһымнаах күрэхтэһиини биһиги кэлэн оҥорор кыахпыт суох. Бу Нам улууһугар тиийэр, Аммаҕа тиий, Чурапчыны этэ да барбаккын, Бэрдьигэстээххэ кэлэр сылга Манчаары буолар, ону түөртэн тахса миллиард били үп көрүлүннэ. Именно бу Манчаары оонньуулар эбит. Ол иһин биһи олох этэргэ дылы кровь из носа сүүрбэ алта сылы элдээр гынан спартакиаданы Хаҥалас улууһугар ыытар диэн.